Kanagumbana amana nangi maramda atopa mida nangse yamna hullaga sidaraga nangi natungda wa ngangaba nang haraoba houba yare ko kaigino maramdi nang na mangondagi yamna hele habase dum khangbiro mana nangonda pamba gun meyam yaureba ko hadi nangonda matau tamjaba ngamdaba mana phangdaba pamjaragasu aduduna nang udrakanda atopa misingda nangi maramda yam hullaga wa ngangido nangse yamna mana ne pamja taineba kalakjaraba phangdabagi nebuko hainaba leidane wari amaka akhoi lamhoisina angurse yam chaningbadagi hanjan chongkhalasu phangtrakanda last as angurse yam sille haute har ma sakhibado aduga chap manai ko aduna mayam imanaba maruk mapang loinaba matamda suguma mise adum yaubane aduna cheksanbiyo makhoi singdudagi haina singna chatpiyo aduga lapten tinabiro aduga aina tawgadaba ithaudo aduda adum mai onsanbiro kemta maw lobiro no moina tungda ngangnaba singdo ngangna ni ngangna jasano